Jadi video kali ini kita akan membuat tool untuk Buzzcraft, yaitu bor. Kita modifikasi sedikit jadi bisa digunakan dengan manual. Ini adalah bor kayu yang berukuran diameter 13. Kita menggunakan kunci shock yang diameternya 11 mili, dan kita menggunakan satu lagi pipa. Jadi ini nanti kita bakal las sini, maka ini bakal masuk ini. Nanti kita kasih kayu, jadi kita bisa muter manual, secara manual. Jadi sekarang kita akan mengelas dulu bagian ini. Jadi sekarang sudah dilas, lasannya seperti ini, rapi. Jadi ini dimasukin, tinggal dikasih handle, jadi kita bisa mengebor di manapun. Dan juga ini kuncinya bisa kita pakai, dan bornya bisa kita gunain lagi di bor mesin. Jadi dengan modal yang tipis kita bisa memodifikasi tool kita dengan bermodalkan dengan 55.000.